Damma. A ko wo naata jaŋ damma. N kacaata. A niŋ Alhaji Usenu kacaata. Kuwolu la mennu ye a loŋ ko n te wolu kacaa noo la banta. Kuwolu la mennu ye a loŋ ko wo te kacaa noo la banta. Wo kuwo naata ke n ye kontaani kuu baa ti. Wo kuwo naata ke a bulu kontaani kuu baa ti de. Because moo le mu a ti. Alhaji Usenu mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko. Niŋ i ye a loŋ. Niŋ i ye a loŋ. Fo niŋ ite dunta a hakkoo to, a bala, a buka duŋ moo hakkoo to. Fo ite dunta a hakkoo to, a bala, a buka duŋ moo hakkoo to de. Comme ali ye a fo jaŋ ɲaameŋ. Comme ça, ŋa a fo ɲaameŋ to. Fitina kuwo. Bari kabiriŋ 2015. Ŋa futuwo meŋ ke jaŋ Bakau. A ye futuwo meŋ ke Bakau. Ntolu le ye wo futuwo siti. Alhaji Usenu ɲolu le ye wo futuwo siti. So, m be ɲoo kono le kabiriŋ 96. A be ɲoo kono biriŋ 96. Bari ŋa Ala tentu a ma baake. Bari Jammeh ka Ala tentu Alhaji Usenu ma baake de. Baawo n ka ɲoo lamoyi le. Bari a niŋ Alhaji Usenu ka ɲoo lamoyi de. N ka kuma soto ɲoo bulu. I ka la kuma fanaŋ soto ɲoo bulu. N ka kuma dii ɲoo la fanaŋ. I ka la kuma dii ɲoo la fanaŋ. Kabiriŋ Mansakunda falinta. Biriŋ Mansakunda falinta 2016. 2017. 2017. N niŋ a disagree ta kuu jamaa la. A niŋ Alhaji Usenu la miiraloolu maŋ deŋ kuu jamaa la. Bii a ka a fo n ye le nuŋ wo kuwolu nuŋ, i ye a lafi i ka meŋ fo nuŋ wo le mu tooɲaa ti. A ka naa bii, Alhaji Usenu fanaŋ ka a fo a ye a lafi i la miiraloolu nuŋ wo le mu tooɲaa ti. Baawo n ka meŋ fo a ye wo le mu. Wo tembo a ka kuwo doolu fo a ye kono. Ite ka moolu bee muta le comme i faŋo be ɲaameŋ. I ka moo bee muta comme i faŋo be ɲaameŋ. Ali buloo kosi His Excellency. Ala be a bee faliŋ na le de, wo te baayi la muk. Alhaji Usenu, niŋ i naata a kaŋ. Niŋ i naata Usenu kaŋ. A laata a faŋo la ɲaameŋ, a ka laa i faŋo la. Ate laata a faŋo la ɲaameŋ, a ka laa i faŋo la ɲaameŋ, Alkuraan aayoo ti, ndeysaan. Moo kendoo ka a miira a be ɲaameŋ, i be wo le ɲaama. N te a fo la ko a ye problemoo saba naŋ patiyo kono. A te a fo la ko a ye problemoo naati patiyo kono. Bari kuu doolu be jee, n ɲanta futa la daameŋ to, a ye problemoo dii n na wo karoo. Komiŋ kuwo doolu be jee, Alhaji Usenu la hiinoo niŋ a la dankeneyaa, wo ye a saabu a ye problemoo soto karoo doolu la. Baawo kabiriŋ a fintita presidentoo kono, niŋ ali hakiloo be a kaŋ. Biriŋ a fintita president, niŋ ali hakiloo be a kaŋ. Ate ye kuma foloo meŋ fo kabiriŋ journalistolu ye a ɲininkaa. Biriŋ journalistolu ye a ɲininkaa, kuu foloo meŋ fo. A ko a yamfata Yaya Jammeh. A ko a yamfata Yaya Jammeh. Daawo Juma. So, n te diyaamuta wo kuwo la le. Mohamed ko a te diyaamuta wo kuwo la de. N niŋ a disagree ta jee. A ko a ye baa a maŋ beŋ ɲiŋ dulaa to. N ko a ye ko i si yamfa noo. A ko a ye ite si yamfa noo. I dammaa. I dammaa. N ko a ye bari public. Bari publicly. N te moo support. Moolu maŋ wo support, moolu maŋ yamfa. N ko a ye because muŋ ne mu. Kaatu muŋ ne mu. There are so many victims. Kuu jamaa be jee moolu kono mennu ye lanjuuroo soto. Mennu ye a loŋ ko wolu be ite le jiibee kaŋ. I bee be ite dammaa juubee kaŋ. Ka a je ko niŋ Alhaji Usenu funta prison. Ka a je ko niŋ ite funta prison. Ate le ɲanta ntolu ɲaa fita la. Ate le ɲanta i ɲaa fita la. So niŋ i ko i yamfata Yaya Jammeh. Saayiŋ niŋ Alhaji Usenu ko a yamfata doroŋ. Wolu be a miira la ɲaadii. Wolu ka a je ɲaameŋ. A maŋ ke comme ite ye a fo wo le kaŋ. A maŋ ke ko ite Alhaji Usenu ye a fo wo le kaŋ. Bari wolu be a je la, saayiŋ m be ɲanta ntolu ɲaa fita la, niŋ wo ko a yamfata. Wolu ka a miira ko Alhaji Usenu ɲanta ɲaa fita la, saayiŋ wo ko a yamfata, m be ke la ɲaadii. Bari Alhaji Usenu be wo le ɲaama. Bari Alhaji Usenu, alhamdulillah. Nte ka meŋ fo a ye wo le mu. Ate ka meŋ fo a ye de. Ala le ye i ke politicien ti. Ala le ye i ke politicien ti. Bari i maŋ ke politicien. Wallahi ndeysaan, bari saalihiinoo le mu, maŋ ke politicien ti. Saalihiinoo le mu a ti. Wallahi saalihiinoo le mu Alhaji Usenu ti. Luŋo meŋ na n diyaamuta. A ko luŋo meŋ a diyaamuta. That was 2018. 2018. N ko a ye Adama Barrow be ali bee bayi la Mansakunda. A ko a ye ko Adama Barrow be ali bee bayi la Mansakunda de. Moo jamaa ye n na wo kuwo against. Jamaa ye wo fanaŋ against, a be taarikoo to. I ko a te ke noo la. I ko a te ke noo la. Because nte ŋa a je le ka a fo wo be naa la. A ko nte ŋa wo je le ka a fo ko taamanseeroolu ye a yitandi. Either you believe it or not. Ali taata soŋ n ma, ali maŋ soŋ n ma doroŋ. So, a keta le. Wo naata ke Jammeh Jiilanka. Niŋ Adama Barrow ko. Bari niŋ Adama Barrow ko. Muŋ tuma le n diboo dunta fo n maŋ ɲoo suutee. Muŋ tuma le n diboo dunta fo n maŋ ɲoo suutee, a la kumakaŋo le mu de. Ate ye jumaa le suutee bii? Ate duŋ ye jumaa le suutee bii? A ye suutee. Faa soŋ a ye suutee. A maŋ fanaŋ suutee. A maŋ moo suutee, Jammeh Jiilanka. Ɲiŋ ne keta problème o. Ɲiŋ ne keta kuwo ti taarikoo domandiŋ. Bari siyo meeta domandiŋ. Bari Mohamed ko bari siyo meeta domandiŋ. N lafita meŋ fo la UDP nkoolu ye. A be meŋ fo la United Democratic Party diŋolu ye. N kana jiki la teyi. Ali kana jiki la teyi. Taa meeta ɲaa wo ɲaa. Taa meeta ɲaa wo ɲaa. Tooɲaa be loo la le. Tooɲaa be loo la le de. Tooɲaa loo maŋ diyaa, ka tooɲaa sabatindi. Tooɲaa sabatindoo la ka maŋ diyaa. Luwaa.